Ndabahaye mwirwe mwese inshuti banywanyi bacu mwebwe mukomeje kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Iyakure Official ni imbonesha kure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizegwe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini, maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Turi kwigenekerezo rya kabiri ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2025. Icyuka cy'intambara gikomeje kwiyongera mu karere k'ibiyaga binini. Ubutegetsi bwa Kongo ndetse n'ubutegetsi bw'u Burundi baravuga yuko barimo gutegura intambara ikomeye cyane bagiye gushoza ku gihugu cy'u Rwanda. Mu gihugu cy'u Burundi abasirikare baryamiye amajanja, ubutegetsi bwa Gitega bwamaze kubateguza ko umwanzi wabo ari u Rwanda, ndetse ko u Rwanda rushaka gushoza intambara ku gihugu cy'u Burundi. Ubungubu irya nino ku mbibe z'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda, abasirikare benshi b'u Burundi kandi bafite intwaro zikomeye baryamiye amajanja, baravuga yuko umunota ku wundi bashobora gutana mu mitwe n'igisirikare cy'u Rwanda. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayo iravuga yuko irimo gutegura ibitero simusiga byo kwibasira igisirikare cy'u Rwanda, bavuga yuko aricyo cyagiye kwigarurira umujyi wa Goma, ndetse ubutegetsi bwa Kongo bukavuga yuko intwaro zakoreshejwe mu kwigarurira umujyi wa Goma ngo ari intwaro zihambaye cyane z'igisirikare cy'u Rwanda. Ministre w'ububanyi n'amahanga w'igihugu cya Kongo Madame Therese Kayikwamba wa Guinea yavuze yuko intwaro zikomeye cyane arizo u Rwanda rurimo gukoresha, ndetse ngo bafite intwaro zihambaye cyane ku buryo Kongo ngo yahahamutse ubwo M23 yigaruriraga umujyi wa Goma. Madame Therese Kayikwamba wa Guinea rero akavuga yuko nta kabuza u Rwanda rwafashije M23 kwigarurira uyu mujyi wa Goma, ndetse ko ngo abakomando b'igisirikare cy'u Rwanda aribo binjiye muri uyu mujyi wa Goma bakawigarurira. Mu gihe rero icyuka cy'intambara gikomeje kwiyongera mu karere k'ibiyaga binini, Perezida w'u Burundi nawe ejo bundi mwaramwumvise aho yavuze yuko u Rwanda ngo rushaka gushoza intambara mu gihugu cy'u Burundi. General Evaristo Ndayishimiye yavuze ko afite amakuru yuko abasirikare b'u Rwanda bazagera no mu Burundi, ndetse ngo bakaba batembagaza intwaro yiwe. General Neva imbere y'abadiplomate yavuze yuko u Rwanda rurimo gutoza abanzi b'u Burundi, kandi ko umunsi umwe bazagera mu Burundi. Yavuze ko barimo gutegura ikintu cyiza ku butegetsi bw'u Burundi. Yavuze yuko abarundi batazabyemera, ndetse yemeza ko intambara izaba mbi cyane ndetse igakwira akarere kose. Mu gihe rero General Evaristo Ndayishimiye ndetse na Kisekedi bakomeje kuvuga ko bazashoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda, igihugu cy'u Rwanda nacyo cyemeje aya makuru. Mu itangazo ryasohowe kuri rigenekerezo rya kabiri, ubutegetsi bw'u Rwanda bwemeje neza nta gushidikanya ko hari amakuru yizewe yemeza ko ubutegetsi bwa Kongo burimo gutegura intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Amakuru yatangajwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda aravuga yuko u Rwanda rwashyizeho ingamba zikomeye cyane z'ubwirinzi kandi ko zidateze kuvaho. Muri iri tangazo rya guverinoma y'u Rwanda baravuga yuko amakuru yose babonye yemeza ko imirwano irimo kubera muri Kongo itagamije guhangana na M23 gusa, ahubwo igisirikare cya Kongo, SADC ndetse n'abafatanyabikorwa babo ngo bagombaga no kugaba ibitero bikomeye cyane ku gihugu cy'u Rwanda. Umugambi wa FARDC ndetse na SADC ngo ni ugutsinda M23 ndetse bagakomereza intambara yabo mu gihugu cy'u Rwanda. Mwarabyumvise ndetse twarabibabwiye kuri Iyakure TV, ubwo abasirikare ba SADC bazaga muri Kongo bavuze ko bagiye guhangana na M23, ndetse bamara kuyitsinda bakazamenyeshwa uwundi mwanzi bagomba kurwanya. Ubundi mwanzi rero bagomba kurwanya bavugaga nta wundi ni igihugu cy'u Rwanda ngo bagomba gushoza ko intambara, maze bakanezeza Kisekedi wabasabye yuko byanga bikunda bagomba kumufasha, maze ngo bagatera igihugu cy'u Rwanda.
U Rwanda rero rwavuze ko aya makuru ruyazi ndetse rwabonye ibimenyetso simusiga byerekana ko FDLR na FARDC muri iyi minsi ngo bari bagiye gutangiza ibitero bikomeye bigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Amakuru atugeraho rero aravuga yuko abasirikare ba Kongo ubungubu nabo ngo aho bari rwose barimo gutegura ibikorwa bikomeye bigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Perezida Tshisekedi yarabyeruye ku mugaragaro avuga yuko agomba gutera igihugu cy'u Rwanda byanga bikunda. Umuvugizi wa guverinoma ya Kongo bwana Patrick Muyaya we ntabwo abihisha rwose, avuga yuko ubutegetsi bwa Kongo burimo gutegura intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Ibintu rero ntabwo byoroshye mu karere k'ibiyaga binini. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irakubita agatoki ku kandi ikavuga ko igiye gushoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. U Rwanda narwo rukavuga ko amakuru rwayamenye ndetse rukemeza ko rwashyizeho ingamba z'ubwirinzi zigamije guhangana n'ibitero ibyo ari byo byose byaturuka ku butaka bwa Kongo bishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Mu Burundi naho ibintu byongeye kuba bibi cyane. General Neva yamaze guteguza abaturage b'u Burundi, yababwiye ko intambara ikomeye cyane igiye kuba mu Burundi ndetse abasirikare bamaze guteguzwa ko intambara ikomeye cyane irimo gusatira igihugu cy'u Burundi. Irya nino ku mbibe z'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda ndabamenyesha ko abasirikare b'u Burundi baryamiye amajanja. Intwaro zikomeye cyane zamaze gushyirwa ku mipaka y'u Burundi n'u Rwanda. Abasirikare benshi b'u Burundi barimo kugaragara mu bice bya Kirundo, muri za Kayanza, muri za Cibitoke ndetse no mu tundi duce twose u Burundi buhuriyeho n'igihugu cy'u Rwanda. Amakuru arimo kongeraho avuye mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko ku mugoroba w'igenekerezo rya mbere haraye habaye inama ikomeye cyane y'abajenerali. Iyi nama yari irongowe na General Evaristo Ndayishimiye. Imyanzuro yayivuyemo nuko abasirikare b'u Burundi bagomba kuryamira amajanja kandi bakitegura kurwana intambara ikomeye. Igisirikare cy'u Burundi cyabwiwe ko kigomba kuryamira amajanja kandi kikarikanura. Babaye standby class 1. Ni ukuvuga ko abasirikare baryamiye amajanja umunota ku wundi bakwinjira mu ntambara ikomeye cyane. Igisirikare cy'u Burundi cyashyizwe kuri standby class 1. Ni ukuvuga ko baryamiye amajanja ku buryo bukomeye, ku buryo umunota ku wundi umugaba mukuru w'ingabo ashobora gutanga amabwiriza yo gutangiza urugamba. Ubutegetsi bwa Kongo ndetse n'ubutegetsi bw'u Burundi bamaze iminsi bakubita agatoki ku kandi bakavuga ko bazashoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Hari ibikoresho bya gisirikare byavuye muri Kongo bigera ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Hari indege z'intambara zavuye muri Kongo zigera mu Burundi. Abasirikare ba Kongo ndetse n'interahamwe za FDLR nabo bakomeje kwinjira mu gihugu cy'u Burundi, aho bivugwa ko barimo gukoresha ishyamba ry'ikibira, aho ngo bazagaba ibitero ku gihugu cy'u Rwanda baturutse mu ishyamba ry'ikibira. Amakuru rero yose arimo kutugeraho arimo kuva mu Burundi, mu Rwanda ndetse no muri Kongo arerekana ko ibintu birimo kuba bibi cyane mu karere k'ibiyaga binini. Hari icyuka cy'intambara. Buri gihugu kiravuga yuko umutekano wacyo ubangamiwe mu buryo bukomeye. Ariko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Burundi bo rwose bakerura ku mugaragaro bakavuga yuko bagiye gushoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. U Rwanda rwatangaje kenshi ko umutekano warwo ari cyo kintu cy'ingenzi, ndetse u Rwanda rwatanze gasopo ko umuntu wese uzagerageza guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda bitazamugwa neza. U Rwanda rwashyizeho ingamba z'ubwirinzi ndetse ngo izi ngamba zigomba kugumaho igihe cyose hakiri ibikangisho by'uko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yagaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda. Mu gihe rero igihugu cya Kongo kivuga ko kizashoza intambara ku Rwanda, igihugu cya Afurika y'Epfo nacyo cyinjiye muri uyu mugambi w'ubutegetsi bwa Kongo ugamije gushoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Amakuru dufite aremeza ko ubutegetsi bwa Afurika y'Epfo burimo gushyigikira Tshisekedi kugira ngo bashoze intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Imirwano irimo kubera mu buseruko bwa Kongo, aho bukera iraza gusaza Perezida Tshisekedi. Perezida Tshisekedi arimo gukubita agatoki ku kandi akavuga yuko abarwanyi ba M23 barimo gufashwa n'ibihugu bikomeye byo mu karere k'ibiyaga binini.
ubu ngubu hagaragaye urwikekwe rukomeye cyane hagati y'igihugu cya Uganda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru agera kuri Iyakure TV aravuga yuko ibintu byabaye bibi cyane hagati ya Perezida Museveni ndetse na Perezida Tshisekedi. Perezida Tshisekedi ngo yasabye Perezida Museveni ko yamutiza ubutaka maze abasirikare ba Kongo bakataka M23 baturutse ku butaka bwa Uganda. Ibingibi rero ngo Perezida Museveni yabiteye utwatsi ndetse avuga yuko adashobora kwinjira muri iyi ntambara irimo kubera mu buseruko bwa Kongo, ngo byateje injyane zikomeye ndetse Perezida Tshisekedi akaba yararakaye cyane akavuga ko Museveni niba yanze gufasha igihugu cya Kongo ngo abatize bazariyeri maze bagaba ibitero kuri M23 baturutse ku butaka bwa Uganda, ngo birerekana ko Perezida Museveni ashyigikiye M23. Amakuru yizewe Iyakure TV yamenye aravuga yuko kuva mu kwezi k'umunani abasirikare bakomeye ba Kongo bagiye bakorera ingendo mu gihugu cya Uganda. Abadiplomate bakomeye ba Kinshasa nabo bakoreye ingendo mu gihugu cya Uganda bagamije kuganira na Generali Muhozi ndetse na Perezida Museveni ku kungene igihugu cya Uganda cyafasha FARDC maze bakabatiza ubutaka bw'igihugu cya Uganda bakabwitorezaho ndetse FARDC ikabukoresha igaba ibitero bikomeye ku barwanyi ba M23 mu bice byegereye igihugu cya Uganda. Hari amakuru avuga yuko FARDC yashakaga kugaba ibitero mu mujyi wa Bunagana inyuze ku butaka bwa Uganda. FARDC kandi yashakaga kugaba ibitero mu bice bimwe bimwe bya Canzu na Runyoni inyuze ku butaka bwa Uganda. FARDC yashakaga kugaba ibitero mu gace ka Sarambwe ndetse na za village zose zikora ku gihugu cya Uganda ariko ikoresheje ubutaka bwa Uganda. Aya ngo ni amayeri yari yazanywe n'igisirikare cya Kongo ndetse abajyanama mu bya gisirikare ba Perezida Tshisekedi bari bamubwiye ko guturuka ku butaka bwa Uganda bakarasa M23 aribyo byatanga umusaruro maze ngo bakayigotagota bakayikubitiramo hagati. Amakuru yizewe agera kuri Iyakure TV aremeza neza ko ubutegetsi bwa Uganda bwanze icyifuzo cy'ubutegetsi bwa Kinshasa. Perezida Museveni yateye utwatsi icyifuzo cya Tshisekedi ndetse amakuru yatugeraho akavuga yuko Perezida Museveni yeruye rwose akabwira Tshisekedi ko agomba kuganira n'abarwanyi ba M23 kandi ko ibyo barimo kurwanira byumvikana. Perezida Museveni n'umuhungu wiwe Generali Muhozi Kainerugaba ngo babwiye intumwa za Kinshasa ko ubutegetsi bwa Uganda budashobora kurasa ku barwanyi ba M23 ndetse ko ubutegetsi bwa Uganda budashobora gutanga ubutaka bwabwo n'ikirere cya Uganda ngo bikoreshwe mu kugaba ibitero kuri M23. Nyuma y'aho ubutegetsi bwa Uganda bwanze icyifuzo cy'ubutegetsi bwa Kinshasa, ubu ngubu ibihugu byombi birimo kurebana y'ingwe. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irimo kwikoma bikomeye Perezida Museveni. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iravuga ko igihugu cya Uganda ngo nacyo ni nk'u Rwanda ngo bafasha abarwanyi ba M23. Ubutegetsi bwa Kongo buvuga ko u Rwanda ari rwo rufasha M23 ariko ngo kuba Uganda yaranze ko FARDC igaba ibitero ivuye ku butaka bwa Uganda nabyo ngo ni ikimenyetso cyerekana ko ubutegetsi bwa Uganda bushyigikiye abarwanyi ba Generali Sultani Makenga. Hari amakuru avuga yuko igihugu cya Kongo cyitwaje yuko kirimo gukorana n'igisirikare cya Uganda mu kurwanya inyeshyamba za ADF zirwanya ubutegetsi bwa Museveni, maze ubutegetsi bwa Kongo bukagendera kuri iyo turufu ngo kubera ko bakorana mu buseruko bwa Kongo ndetse no mu ntara ya Ituri ngo noneho banakorane mu kurwanya M23. Ubutegetsi bwa Uganda rero bwabiteye utwatsi ndetse hari n'amakuru avuga yuko ingabo za Uganda zishobora rwose kwirukanwa mu buseruko bwa Kongo vuba na bwangu aho zafatikanyaga n'igisirikare cya Kongo mu guhiga bukware inyeshyamba za ADF zibangamiye ubutegetsi bwa Kampala.
Amakuru yizewe agera kuri Iyakure TV yemeza neza ko Perezida Tshisekedi ubwiwe yihamagariye kuri telefone Perezida Museveni akamusaba yuko babatiza ubutaka bwa Uganda bakabukoresha nka bazariyeri bagaba ibitero ku nyeshyamba za M23. Gusa Perezida Tshisekedi yangiwe icyifuzo cyiwe. Perezida Museveni ngo yagiteye utwatsi ndetse yemeza neza ko aba barwanyi ba M23 ibintu barimo gusaba ari ibintu byumvikana ndetse ko ikibazo cyabo gikwiye gukemurwa hakoreshejwe inzira ya politike. Perezida Museveni ngo yagiriye inama Tshisekedi rwose yo kudakoresha intambara ahangana na M23 ndetse ngo Museveni yaba yarabwiye Perezida Tshisekedi ko atazatsinda bariya barwanyi ba M23 nakomeza kubishoraho mu buryo bw'intambara. Kuba rero igihugu cya Uganda cyaranze icyifuzo cy'igisirikare cya Kongo ngo byateje indyane zikomeye. Ubu ngubu igihugu cya Kongo n'igihugu cya Uganda ngo ntabwo barimo gucana uwaka. Umubano wabyo ngo wajemo agatotsi ndetse barimo kurebana y'ingwe, aho ubutegetsi bwa Tshisekedi ngo bubona neza ko Perezida Museveni yanze icyifuzo cyabwo kubera ko ashyigikiye aba barwanyi ba M23. Hashize imyaka igera kuri 2 imirwano irimo kubica bigacika. Kuva M23 yakwigarurira umujyi wa Bunagana, abarwanyi ba M23 bigaruriye ibindi bice byinshi byegereye igihugu cya Uganda. Ngo byari kuba byiza rero iyo FARDC ituruka mu gihugu cya Uganda maze igakubita M23 iyiturutse mu mugongo, abandi nabo bagaturuka mu bice bya Sake maze ngo bakayihurizamo hagati bakayicucuma ikabura amahungiro. Sosiyete sivile muri teritwari ya Rucuru ndetse n'abanyapolitike bakomeye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntabwo bahwemye gushinja igihugu cya Uganda gufasha abarwanyi ba M23. Sosiyete sivile yakunze kuvuga yuko amakamyo yuzuye abasirikare ba Uganda anyura ku rubibe rwa Bunagana akinjira mu bice bigenzurwa na M23 ndetse ngo abasirikare ba Uganda nibo bafashije M23 kwigarurira umujyi wa Kicanga ndetse na Kiwanja. Ibyago bikomeye cyane bikomeje kwiyongera mu gisirikare cy'u Burundi. Abana b'u Burundi bapfiriye muri Kongo ku bwinshi. Amakuru twamenye aremeza neza ko abasirikare b'u Burundi barenga amajana 7 baguye mu buseruko bwa Kongo mu ntambara zikomeye cyane bahanganyemo n'abarwanyi ba M23. Amakuru mvana mu gisirikare cy'u Burundi aremeza yuko aba basirikare benshi muri bo baguye muri Kongo, ibiziga byabo bitigeze bishikanwa mu gihugu cy'u Burundi. Mu gatondo ko kuri irigenekerezo rya 2 ukwezi kwa 2 ku isaha y'isa 1:50 z'agatondo nibwo ibiziga birenga amajana 230 by'abasirikare b'u Burundi byinjiye mu gihugu cy'u Burundi bivuye mu mujyi wa Bukavu. Ndasubiramwo, uyu munsi mu gatondo ku igenekerezo rya 2 ukwezi kwa 2 ibiziga by'abasirikare b'u Burundi birenga amajana 230 byavuye mu mujyi wa Bukavu muri Kivu y'Amajyepfo maze byinjira mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru twamenye nuko byaje mu makamyo akomeye cyane y'igisirikare cya Kongo ariyo yazanye ibi biziga by'abasirikare b'u Burundi. Amakuru twamaze kumenya aremeza ko bimwe muri ibi biziga byanyuze mu gace ka Gatumba ndetse bikaba byerekeje muri Cibitoke, mu gihe ibindi biziga nabyo bivugwa yuko biri mu gace ka Rumonge. Bibaye ubugira gatatu ibiziga by'abasirikare b'u Burundi bitahukanwa bivuye muri Kongo bigashika mu gihugu cy'u Burundi. Byinshi muri ibi biziga byarashyinguwe ku itongo ry'abapfuye hariya ku Mpanda mu gace ka Bubanza. Amakuru twamenye nuko imiryango y'abasirikare baguye ku rugamba itigeze ibimenyeshwa. Nta musivile n'umwe yigeze arekurirwa kujya gushyingura umuntu wiwe waguye mu buseruko bwa Kongo. Imiryango y'abafite ababo baguye muri Kongo ikomeje kuboroga ndetse ikomeje gutakambira Generali Evaristo Ndayishimiye kugira ngo ayemerere ijye gushyingura abayo maze bagire agahinda, ariko banamenye yuko ababo bashyinguwe. Kugeza ubu nta musivile aremererwa kujya gushyingura uwe.
ntabwo bemerewe kubaririra ndetse nta n'imiborogo yemewe ku basivile baririra abana babo baguye muri Kongo. Abagiye bashyingurwa mu Burundi bose byakozwe mu kinyegero, ndetse igisirikare cy'u Burundi nta musivile n'umwe n'uyu rudore kigeze kirekurira kujya hariya ku itongo ry'abapfuye mu gace ka Mpanda. Amakuru yizewe ya kure official yamaze kumenya nuko mu gatondo ko kuri rigenekerezo rya kabiri ibiziga birenga 230 by'abasoda b'u Burundi baguye mu buseruko bwa Kongo byamaze kwinjira mu gihugu cy'u Burundi. Byinjiye mu Burundi bivuye mu gace ka Bukavu aho byari bimaze iminsi birimo gukusanywa. Ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya mbere ukwezi kwa kabiri, abarwanyi ba M23 batanze uburenganzira ku basirikare ba MONUSCO gukoresha inzira yo mu kiyaga cya Kivu, maze bagatwara ibiziga by'abasirikare b'u Burundi bakabivana mu mujyi wa Goma babyerekeza mu mujyi wa Bukavu. Hari ubwato bwa MONUSCO bwagaragaye mu kiyaga cya Kivu burimo kuva mu nkengero z'umujyi wa Goma bwerekeza mu mujyi wa Bukavu. Ubu bwato bwari burimo ibiziga byinshi by'abasirikare b'u Burundi bapfiriye hariya mu mujyi wa Goma mu mavuriro, abandi bakaba baraguye mu nkengero z'igisagara cya Goma. Amakuru twamenye nuko MONUSCO yagejeje ibi biziga mu mujyi wa Bukavu, bakabyongeraho ibindi biziga byavuye mu bice bya Minova ndetse no mu nkengero zaho. Ibi biziga byose rero byababaga 230 byavanywe mu gace ka Bukavu bishikanwa mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru twamenye nuko amakamyo yabyinjiranye mu Burundi ari amakamyo y'igisirikare cya Kongo yarari mu mujyi wa Bukavu. Imiborogo rero ikomeje kwiyongera mu gihugu cy'u Burundi. Abanyagihugu bakomeje gusaba ubutegetsi bwa Gitega ko bwabemerera bakajya guhamba abana babo ndetse bakemererwa kuririra abana babo baguye mu buseruko bwa Kongo. Kugeza ubu ngubu nta muntu n'umwe mu basivile afite uwe waguye muri Kongo yemerewe kubivuga cyangwa se ngo yemererwe gukora ikiriyo amuririre nk'uko bisanzwe mu muco w'ikirundi. Amakuru yizewe twavanye mu gisirikare cy'u Burundi yemeza neza ko abana b'u Burundi benshi baguye mu buseruko bwa Kongo. Imibare iva mu gisirikare cy'u Burundi kandi imibare twavanye mu masoko yizewe yemeza neza ko abasirikare barenga 700 b'u Burundi baguye mu buseruko bwa Kongo. Abarenga 1000 barakomeretse mu buryo bukomeye. Izi nkomere zimwe ziracyari mu mujyi wa Goma, izindi zagiye mu mujyi wa Bukavu, ndetse hari izakomeretse mu buryo bukomeye cyane zamaze gushikanwa mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru rero akavuga yuko ubutegetsi bwa Gitega rwose ntacyo bwitayeho, ahubwo ko burimo gutegura kongera kohereza abasirikare b'u Burundi mu nkengero z'umujyi wa Bukavu. Hari amakuru avuga yuko abasirikare 5,000 b'u Burundi barimo gutegurwa kugira ngo bajye muri Kivu y'Amajyepfo, aho ngo bagiye gucungera umupaka wa Kongo n'igihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru avuga yuko uyu mupaka abasirikare ba Kongo bagiye kuwucunga mu buryo bukomeye, ndetse bakanacunga umupaka w'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda hariya muri Kivu y'Amajyepfo. Barundi kazi ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya iyakure official, ndabamenyesha ko mu gatondo k'irigenekerezo rya kabiri ibiziga birenga 230 by'abana b'u Burundi baguye muri Kongo byamaze kwinjira mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru twamenye nuko inzego zijejwe umutekano zari zakajije umutekano hariya mu gace ka Gatumba ndetse no mu bice byose aho iyi miduga yagiye inyura. Iyi miduga y'igisirikare cya Kongo yagaragaye ku mabarabara hariya muri za Cibitoke, ndetse abanyagihugu baravuga yuko biboneye amakamyo akomeye cyane y'igisirikare cya Kongo arimo kwinjira mu Burundi. Nta kabuza rero ibi biziga nabyo bizakingurwa mu kinyegero nk'uko amakuru arimo kutugeraho arimo kubyemeza. Ubutegetsi bw'u Burundi bwarungitse abasirikare muri Kongo, ariko benshi mu basirikare b'u Burundi bagiye batabaza bavuga yuko bamerewe nabi cyane mu mashyamba ya Kongo. Kugeza ubu ngubu abarenga 600 baratorotse igisirikare cy'u Burundi, abandi benshi M23 yabafashe matekwa. Kugeza ubu ngubu ubutegetsi bwa Gitega bwarabihakanye, bwavuze yuko nta musirikare w'u Burundi wigeze afatwa matekwa n'inyeshyamba za M23.
ugahagarara he ukavuga ko ugiye kurwanya u Rwanda, ugiye kugirira n'aba Banyarwanda, nukubitwa tutangire kuboroga. Si le Rwanda continue à faire des conquêtes dans le territoire de notre pays, je sais qu'il va arriver même au Burundi. U Rwanda nirukomeza kwigarurira amatware bagafata za teritwari mu bihugu byacu, nzi ko bazagera no mu Burundi, kuko barimo gufata urubyiruko rw'impunzi bakaruha intwaro, ubu barimo no kubohereza mu ntambara muri Kongo. Umunsi umwe bazaza no mu Burundi, ntabwo tuzabyemera rwose. Intambara izakwira akarere, tuzi imigambi yabo. Barimo gutegura ikintu kibi ku gihugu cy'u Burundi, barimo gutegura akantu mu Burundi, ntabwo tuzabyemera. Ku bw'amahirwe abarundi barabizi kandi baraburiwe. Niba umuryango mpuzamahanga utabyitayeho, hano twebwe i Burundi ntabwo tuzarebera ibyo biba. Si la communauté internationale le laisse faire, en tout cas ici au Burundi, on ne va pas se laisser faire. Indege eshatu z'igisirikare cya Kongo zaraye ziguye mu gihugu cy'u Burundi ku kibuga cy'indege cyitiriwe Rwanda Vs Burundi. Ndasubiramwo, indege eshatu z'igisirikare cya Kongo zaraye ziguye mu gihugu cy'u Burundi ku kibuga cy'indege cyitiriwe Rwanda Vs Burundi. Amakuru atugeraho aravuga ko muri izi ndege harimo indege ebyiri zikomeye cyane z'intambara ndetse n'iyindi ndege yari itwaye ibikoresho by'intambara byamaze kugera mu gihugu cy'u Burundi bivuye muri Kongo. Amakuru atugeraho aravuga ko intwaro zikomeye z'igisirikare cya Kongo zikomeje kugera mu gihugu cy'u Burundi. Indege itwara imizigo yaraye igeze ku kibuga cy'indege cyitiriwe Rwanda Vs itwaye intwaro nyinshi z'igisirikare cya FARDC zamaze kugera ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru yizewe yageze kuri Iyakure TV aravuga ko izi ntwaro zije zisanga izindi nyinshi zamaze kugera mu gihugu cy'u Burundi. Igisirikare cya Kongo kirimo kohereza intwaro mu Burundi, ndetse indege z'intambara za FARDC nazo zaraye zigeze ku kibuga cy'indege. Amakuru atugeraho aravuga yuko FARDC irimo kurungika ibikoresho by'intambara mu Burundi, ndetse Kongo n'igihugu cy'u Burundi ngo bakaba barimo gutegura intambara ikomeye cyane, aho Tshisekedi yavuze yuko azagaba ibitero bigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Uyu perezida Tshisekedi kandi yivugiye mu majambo yiwe ko azafasha interahamwe za FDLR ndetse agafasha umuntu wese ufite umugambi wo kuvanaho ubutegetsi bw'u Rwanda. Amakuru atugeraho aravuga ko igisirikare cya Kongo ndetse n'ubutegetsi bwa Tshisekedi bamaramaje mu gushyira mu bikorwa umugambi wabo. Amakuru atugeraho aravuga ko ibikoresho bya gisirikare byinshi bikomeje kugera mu gihugu cy'u Burundi. Indege z'intambara nazo zikomeje kugera mu gihugu cy'u Burundi. Inzobere mu bya gisirikare za FARDC ngo zamaze kunoza umugambi wo kuzagaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda baturutse mu gihugu cy'u Burundi. Ubu ngubu abasirikare ba Kongo barenga 4,000 bamaze kugera mu gihugu cy'u Burundi, ndetse amakuru atugeraho aravuga ko bakomeje kuronka imyimenyerezo mu ishyamba ry'ikibira, aho barimo gukorana n'interahamwe za FDLR bagakorana n'imbonerakure ndetse n'abasirikare b'u Burundi. Ubutegetsi bwa Gitega ndetse n'ubutegetsi bwa Kinshasa barimo gutegura imigambi mibisha, aho Tshisekedi avuga yuko arimo gutegura intambara karundura mu karere k'ibiyaga binini. Amakuru yizewe yaraye atugezeho aremeza neza ko indege ebyiri z'intambara z'igisirikare cya Kongo zaraye ziguye ku kibuga cy'indege cyitiriwe Rwanda Vs Burundi. Izi ni indege zaje zikurikirana n'izindi ndege ebyiri zegeze kugwa kuri iki kibuga cy'indege i Bujumbura zivuye muri Kongo. Amakuru atugeraho aravuga ko izi ndege ari zimwe mu ndege zaguzwe mu Burusiya, ndetse bikaba bikekwa ko harimo n'indege yaba yaraguzwe mu gihugu cy'Ubuhinde. Amakuru yizewe atugeraho avuye mu masoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aravuga yuko igisirikare cya Kongo kirimo kurundanya ibitwaro by'intambara, ndetse bikaba birimo gukusanyirizwa hafi y'ishyamba ry'ikibira.
Amakuru atugeraho aravuga ko abasirikare benshi ba Kongo barimo gukorana n'abasirikare b'u Burundi mu mugambi wa Kisekedi ndetse na General Evariste Ndayishimiye, aho batangaje yuko barimo gushaka guhungabanya umutekano w'igihugu kibanyi cy'u Rwanda. Amakuru yatugezeho kandi aravuga ko mu ntwaro zikomeye zageze mu Burundi harimo imbunda zikomeye cyane ubutegetsi bwa Kisekedi bumaze iminsi bugura irya nino mu makungu. Biravugwa ko igisirikare cy'u Burundi muri iyi minsi kidafite amahera ahagije yo kugura ibikoresho by'intambara. Ubu rero igihugu cya Kongo kikaba kirimo gukoresha ubushobozi bwacyo bwo kugura intwaro nyinshi, bakaba rero barimo kuzizana ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Hari amakuru yizewe ya Kure TV yamenye yemeza neza ko Kisekedi ndetse na General Neva bemeranijwe yuko ubutegetsi bwa Kongo buzagura intwaro nyinshi zishoboka maze bakaziha igisirikare cy'u Burundi, maze nacyo kigafasha FARDC, maze ngo bagahangana n'umwanzi wa Kongo ariwe M23 ndetse ngo n'igihugu cy'u Rwanda. Ibi bihugu byombi bishinja ko u Rwanda rubatobera mu karere k'ibiyaga binini. Ubutegetsi bwa Gitega bushinja u Rwanda yuko rufasha abarwanyi ba Red Tabara bakorera muri Kongo, ndetse aba barwanyi ngo bakaba bahabwa imyimenyerezo mu gihugu cy'u Rwanda. General Neva yegeze kubitangaza ku mugaragaro avuga ko Red Tabara itorezwa mu gihugu cy'u Rwanda, ngo yahawe indaro mu Rwanda ndetse itozwa ibikorwa by'iterabwoba, maze ngo bakabarungika mu gihugu cy'u Burundi kujya kwica abenegihugu b'u Burundi. Aya ni amajambo yatangajwe na General Evariste Ndayishimiye, aho avuga ko u Rwanda ari igihugu cy'ikiyorobetsi ndetse ngo u Rwanda rufasha aba barwanyi ba Red Tabara barwanya ubutegetsi bwa CNDD FDD ngaha mu Burundi. Ubutegetsi bwa Kongo nabwo buvuga ko u Rwanda ari rwo rwarungitse abasirikare muri Kongo. Ubutegetsi bwa Kisekedi buvuga ko abasirikare b'u Rwanda bavogereye Kongo, ndetse amaraporo ya Loni nayo akavuga yuko abasirikare b'u Rwanda barenga 4,000 binjiye ku butaka bwa Kongo. Kisekedi rero agafatira kuri aya maraporo akavuga yuko abasirikare b'u Rwanda bakwiye kuva ku butaka bwa Kongo vuba na bwangu, ndetse ubutegetsi bwa Kongo bwararahiye burirenga buvuga yuko buzashoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda, bushinja ko u Rwanda rufasha M23 ndetse ko u Rwanda rukomeje gutobera Kongo mu buseruko bwayo. Ibirego by'u Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku Rwanda, u Rwanda rubitera utwatsi, ndetse u Rwanda ruvuga ko ibibazo biri mu buseruko bwa Kongo biterwa n'imiyoborere mibi y'abategetsi ba Kongo bananiwe gukemura ibibazo by'abakongomani, ndetse u Rwanda rukavuga ko ruhangayikishijwe n'imikoranire ya FDLR n'ubutegetsi bwa Kinshasa hagamijwe guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Kugeza ubu rero icyuka ni kibi cyane hagati y'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Kongo. Hari icyuka cyakwega nkwege hagati y'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Kugeza ubu ngubu abigwazi vya politike barabona yuko inyifato ya Kisekedi ndetse na General Neva ishobora gukwegera akarere k'ibiyaga binini akarambaraye. Kongo iramaramaza ikavuga yuko izatera igihugu cy'u Rwanda, ndetse u Rwanda narwo rugatanga gasopo rukavuga yuko umuntu wese uzahirahira agaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda azabona ayimbwa yaboneye ku mugezi. Kugeza ubu ngubu rero abasirikare ba Kongo, abasirikare b'u Burundi, interahamwe za FDLR zikomeje kuryamira amajanja mu kibira, ndetse amakuru atugeraho aravuga ko indege z'intambara ndetse n'indege itwaye ibikoresho bya gisirikare birimo kuva muri Kongo bikagera ku kibuga cy'indege i Burundi. Ibi ngibi rero birerekana ubufatanye bwa Kisekedi ndetse na General Evariste Ndayishimiye. Umumenyesha makuru wacu Ildefonse Habyarimana ukorera muri Cibitoke amaze iminsi abona abasirikare benshi ba Kongo binjira hariya mu ishyamba ry'ikibira. Umumenyesha makuru wacu aravuga yuko abasirikare ba Kongo ubu ngubu bambaye imyenda y'igisirikare cy'u Burundi, ndetse amakamyo menshi atwaye abasirikare akomeje kugera muri Cibitoke, muri komine za Bukinanyana ndetse na komine za Mabayi. Amwe mu masoko yacu aherereye muri komine Rugombo aravuga yuko abasirikare benshi ba Kongo barimo kugaragara muri kariya gace, ndetse interahamwe za FDLR nazo zikaba zirimo kugaragara muri kariya gace mu gihugu cy'u Burundi, aho zirimo gusatira urubibe rw'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi.
Amakuru kandi atugeraho aravuga ko abasirikare benshi b'u Burundi bamaze kwivangwamo n'abasirikare ba Kongo ndetse n'inyeshyamba za FDLR barimo gusatira urubibe rw'u Burundi ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Mu ntara za Kirundo, muri za Cibitoke ndetse no mu Kayanza harimo kugaragara abasirikare benshi b'u Burundi bafite ibitwaro bikomeye, kandi bano basirikare barimo barasatira urubibe rw'u Rwanda. Amakuru atugeraho aravuga yuko u Burundi na Kongo barimo gutegura ibikorwa bigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Ibintu birimo kurushaho kuba bibi cyane rero mu karere k'ibiyaga binini, ndetse ibintu birimo guhindura isura, aho ubutegetsi bwa Kisekedi burimo kohereza indege z'intambara mu Burundi, ndetse ibitwaro bikomeye cyane bya FARDC nabyo bikaba birimo kugera mu gihugu cy'u Burundi hagamijwe kuzagaba ibitero biturutse mu Burundi, maze ngo bigahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Icyuka cy'intambara gikomeje kwiyongera mu karere k'ibiyaga binini. Perezida w'u Burundi yatangaje ko afite amakuru y'uko igihugu cy'u Rwanda ngo kigiye gushoza intambara mu Burundi. Ubwo yari arimo kuganira n'abadiplomate bahagarariye ibihugu byabo, Perezida Generali Evariste Ndayishimiye yavuze yuko u Rwanda rurimo gufasha impunzi zahunze u Burundi. U Rwanda ngo rurimo kubaha intwaro, kandi afite amakuru yuko imirwano yo muri Kongo nirangira u Rwanda ruzatera igihugu cy'u Burundi. Amakuru yatangajwe na Generali Evariste Ndayishimiye yakuye imitima abanyagihugu benshi b'u Burundi. Abanyagihugu benshi b'u Burundi baravuga yuko u Burundi bukomerewe cyane, ndetse amagambo yatangajwe n'umukuru w'igihugu bavuze yuko ari amagambo yuzuyemo ibinyoma gusa. Ngo ntabwo u Rwanda rwigeze rufasha impunzi hagamijwe gutera igihugu cy'u Burundi, ndetse ngo nta n'ikimenyetso na kimwe u Burundi bwigeze bugaragaza ko u Rwanda rurimo gushaka guhungabanya umutekano w'u Burundi. Amakuru twamenye nuko ubutegetsi bwa Gitega izi ngizi ari inzitwazo, ahubwo ko ubutegetsi bw'u Burundi burimo gutegura ubwicanyi bukomeye cyane bugiye kwibasira abantu bo mu bwoko bw'abatutsi, kuko ubutegetsi bwa Gitega buvuga ko abatutsi babangamiye ubutegetsi bw'u Burundi. Ubwo yari arimo kuganira n'abadiplomate bahagarariye ibihugu byabo i Burundi, Perezida Generali Evariste Ndayishimiye yeruye rwose avuga ko u Burundi bwiteguye intambara, kandi ko buzirwanaho mu buryo bwose bushoboka. Yahuruje umuryango mpuzamahanga awubwira ko ibibazo bikomeye cyane mu karere k'ibiyaga binini, kandi ko ngo birimo guterwa n'igihugu cy'u Rwanda. General Evariste Ndayishimiye yavuze ko intambara zo muri Kongo ziterwa n'igihugu cy'u Rwanda, kandi ko ngo afite amakuru yizewe ko u Rwanda rushaka kugaba ibitero mu Burundi. Igihugu cy'u Burundi rero ngo kiryamiye amajanja, ndetse cyiteguye guhangana mu buryo bukomeye cyane n'igihugu cy'u Rwanda. General Evariste Ndayishimiye yongeye gusubiramo amagambo gashoza ntambara, avuga yuko yiteguye guhangana n'igihugu cy'u Rwanda. Aya magambo kandi ayatangaje mu gihe mugenzi wiwe wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nawe amaze iminsi avuga yuko arimo gutegura intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Burundi na Kongo ibintu ntabwo bimeze neza ku gihugu cy'u Rwanda. Ibi bihugu biravuga yuko birimo gutegura intambara, ndetse bikomeje gufasha FDLR n'izindi nyeshyamba zikorera mu mashyamba ya Kongo hagamijwe guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Amakuru twamenye uyu munsi ku igenekerezo rya mbere ukwezi kwa kabiri nuko mu masaha ya gatondo ku isaha y'isa 11 ku isaha ya Bujumbura ndetse na Kigali, imbonerakure zo muri Rumonge, muri Muramvya, Bujumbura, za Cankuzo ndetse n'izo muri Muyinga zahawe ibirwanisho. Ndasubiramwo, uyu munsi ku igenekerezo rya mbere ukwezi kwa kabiri imbonerakure zahawe inkogo zo mu bwoko bwa Karachinikove. Imbonerakure kandi zahawe imihoro, ndetse ziteguzwa ko zigomba kuryamira amajanja zikarwana n'umwanzi. Umwanzi bavuga rero ngo ni igihugu cy'u Rwanda ndetse n'umututsi wese uri mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru twamenye nuko ubutegetsi bwa CNDD FDD burimo gutegura ubwicanyi bukomeye cyane bugiye kwibasira abantu bo mu bwoko bw'abatutsi. Ubutegetsi bwa CNDD FDD buravuga ko abatutsi babangamiye ubutegetsi bwa CNDD FDD mu Burundi.
CNDD FDD ivuga yuko abatutsi ngo barimo gukorana n'igihugu cy'u Rwanda ndetse ngo u Rwanda rukaba rushaka kubakoresha mu gutembagaza ubutegetsi bwa General Evariste Ndayishimiye. Aya ni amakuru mvana mu masoko yanjye yizewe muri CNDD ndetse no mu gisirikare cy'u Burundi. Mu gihe rero ubutegetsi bwa Gitega buvuga yuko u Rwanda ruzashoza intambara ku Burundi, u Rwanda rwo rwerekanye ko ibi birego byose bya Gitega ndetse n'ibyo bashinjwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ari ibirego bidafite ishingiro. Murabyibuka ubwo General Evariste Ndayishimiye yavugaga yuko u Rwanda rufasha Red Tabara ndetse ko Red Tabara yitoreza mu gihugu cy'u Rwanda ikava mu Rwanda igiye kugaba ibitero mu Burundi. Icyo gihe u Rwanda rwabiteye utwatsi ndetse ruvuga yuko ari ibintu byo kuremenkanya ndetse ari ibintu bidafite ishingiro. Kuri ubu ngubu rero icyuka cy'intambara gikomeje kwiyongera hagati y'u Rwanda n'u Burundi. General Neva ibintu yabishyize ku rundi rwego ndetse aravuga yuko yiteguye kurwana umuhenerezo arwana ku gihugu cyiwe cy'u Burundi. Yavuze ko umuryango mpuzamahanga nutagira icyo ubikoraho igihugu cyose kizirwanaho muri aka karere, ndetse General Neva yateguje intambara ikomeye cyane muri aka karere k'ibiyaga binini. Igihugu cya Kongo ndetse n'u Burundi bakomeje gufasha FDLR ndetse bakomeje kuyiha intwaro hagamijwe guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Muri ibi bihugu kandi ingengabitekerezo y'amoko ikomeje kubica bigacika. General Neva ndetse na Kisekedi bamaze iminsi bavuga ko abantu bo mu bwoko bw'abatutsi aribo bashaka gutembagaza ubutegetsi bwa Neva ndetse n'ubutegetsi bwa Kisekedi. Amakuru twamenye nuko General Neva arimo gutegura ubwicanyi bugiye kwibasira abo mu bwoko bw'abatutsi, avuga yuko barimo gushaka gutembagaza ubutegetsi bwa CNDD FDD. Amakuru twamenye kandi aremeza yuko abasirikare benshi b'u Burundi bakomeje kujya ku mipaka y'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda. Mu bice bya Cibitoke ndetse no mu bice bya Kirundo abasirikare benshi birunze ku mipaka y'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda. Abandi basirikare benshi bagiye kwirunda ku mupaka w'u Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari amakuru avuga yuko abazatera u Burundi ngo bagombaga guturuka muri Kongo, abandi bagaturuka mu gihugu cy'u Rwanda. Aha hose rero mu gatondo k'irigenekerezo rya mbere General Evariste Ndayishimiye yaharunze ibitwaro bikomeye ndetse n'abasirikare benshi cyane b'igihugu cy'u Burundi. Birimo kwibonekeza ko u Burundi burimo kwikanga intambara ikomeye cyane. Amasoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aremeza neza ko General Neva yamaze kubateguza ko bagiye kurwana intambara ikomeye cyane ndetse akavuga yuko bagiye kurwana n'igihugu cy'u Rwanda. Muri iyi minsi rero ibintu ntabwo bimeze neza. Imigenderanire y'u Rwanda n'u Burundi yaratosekaye mu buryo bukomeye. Burundi na Kongo bishyize hamwe mu gufasha FDLR ndetse no kurwanya igihugu cy'u Rwanda. Burundi na Kongo baravuga yuko bagiye gukora ibishoboka byose bakagaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda, ndetse yemwe bararenze bavuga yuko bazavanaho ubutegetsi bw'u Rwanda. Mu gihugu cy'u Burundi kandi General Evariste Ndayishimiye abangamiwe cyane na bamwe mu basirikare bakomeye badashyigikiye imigambi yiwe. Hari amakuru avuga yuko muri iyi minsi General Neva afite ubwoba ko abasirikare bashobora kumutembagaza ku butegetsi. Hari bamwe mu basirikare bakomeye batishimiye ingene General Neva arimo kurongora igihugu cy'u Burundi. Bamwe mu bajenerali bamushinja ko arimo kuroha u Burundi mu manga ndetse ko abanyagihugu bakomeje kubaho nabi. Ibikorwa bikomakomeye mu Burundi byarahagaze. Ibyibanze ku Barundi bose ntabwo bikirimo kuboneka. Inzara irimo kwica Abarundi. Igitoro cyarabuze, isukari yabaye nko kubona umuzi w'urutare. Ibi byose rero ni ibibazo bikomeye cyane bihanze igihugu cy'u Burundi. Amadevize yarabuze, ubuzima burazimvye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Ibiciro byikubye hafi inshuro 3 ku masoko mu gihugu cy'u Burundi. Abarundi baravuga yuko babayeho nabi cyane. Ibi byose rero bakabyagiriza intwaro ya CNDD FDD. Amakuru atugeraho rero avuga ko abajenerali barakaye cyane ndetse ko General Neva arimo kwikanga ko abajenerali bashobora gutembagaza iyi ntwaro yiwe.
Hari amakuru avuga yuko abajenerali bakomeye bagiye bakora utunama irya nino mu mahoteli mu Burundi, ndetse ngo bakaba baremeje yuko bashobora kwambura ubutegetsi Generali Evariste Ndayishimiye. Ibintu byose rero Generali Neva akomeza gutangaza, ndabamenyesha ko afite n'ubwoba bwinshi. Afite ubwoba ko intwaro yiwe ishobora gutembagazwa umunota ku wundi.